Higgins. Fáiltíam tuairiscáil seo agus gá an bhuíochas don feisiire Jim Nicholson a suchtán Aberdeen atá déanta aige ar an tuairiscáil. Atá i bhfad níos mó obair a dhéanamh chun praghas na curraime do feirmeoirí déirí. Tá an tuairiscáil seo tábhachta mar an chéad céim chun cúilt margaíocht feirmeoirí a neartú agus na rialcha a athrú chun liginst na feirmeoirí, teirmí conrú a thocrú lena déirí ar rudaí éagsúla agus go mórmhór híomh na praghsanna. Faoi láthair Uachtarán bégan do feirmeoirí díleáil le chulachtaí an cuachta ar fad atá ag iarraidh ar an lámh amháin táirgead den chéad scoth a fháil ach ar an lámh eile níos lú praghas a thabhairt. Bégan do feirmeoirí chomh maith creidúin saoí ar a thabhairt agus ag an am céanna róthairnta dhéanamh ar cúntas páirc na banc. Ó thaobh deireadh cóta bainne caithfidh lán níos mó dhéanamh chun toghlann bog á fháil chun éalú ar an méid brua i mé ar na feirmeoirí nuair a tháinig an Palestíniú is seo. Go míle maith go Uachtarán. Gracias, señor Higgins. Tiene la palabra el señor Mikolášik. Muchas gracias, señor presidente. Kolegyne, kolegovia, v posledných rokoch žiaľ došlo k mnohým udalostiam, ktoré mali značne negatívny vplyv na činnosť sektoru produkcie mlieka